Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕм уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Зын, фӕлӕ хӕрзиуӕгон професси. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц стоматологтӕ. Ирон кафты рӕсугъддзинад алыварсонӕй равдисын. Нӕ телеуынынады уагъд цӕудзӕн Быценты Геннадийы рухс номарӕн конкурс «Кафт». Фембӕлд хъарм уавӕры. Засеты Алан йӕ уӕлахизы фӕстиуджытыл ӕрдзырдта Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн. Хъӕбатыр хӕстон, хӕларзӕрдӕ адӕймаг, хорз ӕмгар, ахӕмӕй баззайдзӕнис Бестауты Александр, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уымӕн а дунейыл бирӕ рацӕрын нӕ бантыст, хъӕбатырӕй фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Хӕстонӕн абон Иры дзыллӕ загъта фӕстаг хӕрзбон. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хӕстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта нӕ исӕн къухтӕр. Абон Цхинвалы ӕфсӕддон кадимӕ йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой Бестауты Александры. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй йӕ хиуӕттӕ, йе мгӕрттӕ, кӕимӕ службӕ кодта, уыдон. Абон Хуыцау ӕруагъта стыр уӕззаудзинад. Хъӕуты хӕдзарвӕндагыл, Бестаутыл ӕмӕ ӕрмӕст уыдоныл нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстон абон ӕцӕгӕн иу адӕймаг дӕр нӕй, иу хӕдзарвӕндаг дӕр нӕй, ацы уӕззаудзинад кӕмӕ нӕ бахъардта. Не хсӕн хицӕн кӕнынц хуыздӕр адӕймӕгтӕ, ӕвзонг, тыхджын, ӕхсарджын фырттӕ, ӕцӕг хъайтартӕ. Нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ кадимӕ афӕндараст кӕнӕм се нусон бынатмӕ ӕмӕ ӕнустӕм бахъахъхъӕнӕм сӕ рухс нӕмттӕ ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Бестауты Александр махӕн баззайдзӕн стыр ӕхсары ӕмӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕныныл иузӕрдион уӕвыны цӕвиттонӕй. Республикӕ хъынцъым кӕны. Хъайтары рухс ном ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты, банысан кодта президент Гаглойты Алан фыдохы мидинджыры ныхасгӕнгӕ. Алчидӕр нӕ риссы бинонтимӕ. Адӕймагмӕ ӕцӕгӕн фыдбылыз куы кӕсын байдайы, ницыуал фӕивджынӕ. Фӕлӕ мӕн ацы гыццыл хъӕбул кӕронмӕ ныман боргӕ дӕр нӕ кӕны, сылӕгсыди сардыуи. Омбарджынӕй, уӕззауныджыни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ сӕрды рӕсинад куыд ис, афтӕ мӕнгарджинад дӕр ис. Мӕ бон Бестауты бинонтыл дуг мӕ рӕстӕг мӕнгардӕй разылдысты, атыдтой ӕвзонг лӕппуйы. Нӕ тарстис Алик хӕсты быдыры, фӕлӕ шы лӕппуты хсӕн уыд, иу шы лӕппуты хсӕн хорз ном ныууагъта. Алик кӕдӕм сӕ уым, Джӕнӕттаг уӕд ашы гыццыл хъӕбул. Саумӕ зӕххы хсӕн хорзӕй куыд сырӕза, ӕнтоны взонг чызг саударӕгӕй баззад ныййарӕг мад. Иуылдӕр сын Хуыцау тых радта Малиты рухс. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов загъта, зӕгъгӕ, ахӕм хъайтартӕ куы ацӕуынц нӕ ӕхсӕнӕй, уӕд уый кӕй свӕййы нӕ иумиаг рыст ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕн стыр кад кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл. Мало таких людей остается на земле, таких как Александр. Мы должны ими гордиться. Мы на них должны смотреть и говорить, это святые люди, потому что то, что они делают, это могут только сделать они, настоящие, истинные герои, которые восславляют землю Осетии, которые родились здесь, которые воспитали. К сожалению, мы их теряем, потому что они на свои плечи берут груз ответственности всех нас, здесь присутствующих, и на своих плечах несут. Это очень сложно, очень тяжело. Но Александр именно относился к таким людям, которые могли это взять, не побояться, не побояться смотреть смерти в лицо и до последней минуты жизни быть настоящим воином. Спи спокойно, герой. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Бестауты Александр йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хӕстон хӕстӕ ӕххӕст кӕны рӕстӕджы сӕрмагонд хъӕбатырдзинад ӕмӕ стыр ӕхсар равдисыны тыххӕй. Бестауты Александр фӕмард дыууын фондзаздзыдӕй, ӕнӕ фыдӕй баззад йӕ чысыл чызг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Социологи ӕмӕ историйы актуалон фарстытӕ. Егъау ахуырадон программӕйы фӕлгӕтты уыдон фӕдыл ӕрдзырдта профессор Максим Васьков. Мадзал уагъд ӕрцыд Россотрудничествойы минӕварады. Ахуыргонд йӕ раныхасы банысан кодта, райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы ирон адӕмы хайадисты егъау нысаниуӕг. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд фембӕлд, кӕцыйы фӕлгӕтты социологон зонӕдты доктор, историон зонӕдты кандидат, Хуссар федералон университеты профессор Максим Васьков раныхас кодта Уӕрӕсаг хӕдзары. Ацы мадзал ссис Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад цы егъау ахуырадон программӕ бацӕттӕ кодта, уый иу хай. Все вы прекрасно знаете, что именно сегодня, много-много лет назад, более 300 лет назад, сформировалась, скажем так, российская наука. Мы отмечаем сегодня день. А вообще, по указу президента мы отмечаем десятилетие российской науки, уже не первый год. Я с этим событием поздравляю не только тех, кто имеет непосредственное отношение к науке, но и всех нас, потому что благодаря науке, благодаря ее достижениям мы существуем как общество, мы можем расти и развиваться. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кӕнгӕ профессор Максим Васьков ӕрдзырдта йӕ басгӕрстытӕ ӕмӕ йӕ зонадон куыстыты фӕдыл. Йӕ раныхасы сӕйраджыдӕр ӕрдзырдта социологи ӕмӕ историйы актуалон фарстытыл. Фембӕлд уагъд ӕрцыд куыд лекци, афтӕ диалоджы хуызы дӕр. Очень многие вещи в плане решения задач практических. Да, есть наука фундаментальная, знание ради знания, она тоже необходима, без нее нельзя. Но и наука гуманитарная, как инструмент решения задач политических, она не может быть вне политики. Вот история вне политики быть не может по определению. Йӕ раныхасы ахуыргонд сӕйраг хъусдард аздӕхта истори зыгъуыммӕ кӕныны проблемӕмӕ. Профессор абарста Хуссар Ирыстоны стӕй фарастӕм нӕуӕдзӕм азты ӕрцӕугӕ цаутӕ Украинӕйы ныры рӕстӕджы цы цаутӕ цӕуы, уыдонимӕ. Максим Васьков банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хӕстон операцийы хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ хайад кӕй исынц, уый ӕрмӕст ӕмцӕдисон хӕс ӕххӕст кӕнӕн нӕу, фӕлӕ ма сӕрмагонд арӕнтӕ хъахъхъӕнын дӕр. Уый банысан кодта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынимӕ баст историйы цауты ирон адӕмы хайадисты стыр нысаниуӕг дӕр. Профессор ма ӕрдзырдта Уӕрӕсеимӕ Хуссар Ирыстоны адӕмты хсӕн историон, хъуыдыкӕнынад ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл. Я говорил фразу здесь позавчера, что история не математика, но неточной она быть не может. Вот наука историческая – это то, что формирует мировоззрение. В основе всех процессов политических находится история. И история, которая защищает интересы конкретного государства. Мы это тоже не скрываем. Это нужно не только знать эту правду, знать факты своей истории, нужно уметь вести полемику, уметь доказать свое мнение. Максим Васьков банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ацы фембӕлд кӕй суыдзӕн Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн хӕрзаудӕн ӕмӕ ахуырадон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕдты разӕнгардгӕнӕн истори сахуыр кӕнынӕн ӕмӕ зонадон хъуыды агурынӕн. Джиоты Оксана Куыдзиты Азӕмӕт, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голиковайӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Ды стыр хайбавӕрд хӕссыс бӕстӕйы социалон-экономикон политикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ бацӕттӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Дӕ архайд здӕхт у Уӕрӕсейы размӕцыд ӕмӕ цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис нырӕй фӕстӕмӕ дӕр Татьяна Голиковайы архайд ахъаз кӕй уыдзӕн нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Зын, фӕлӕ хӕрзиуӕгон професси. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц стоматологтӕ. Уыдонӕй алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр уа йӕ куысты ӕмӕ рынчынӕн бакӕна ӕмбӕлон ӕххуыс. Нӕ горӕты стоматологион поликлиникӕйы кусы бирӕ ӕвзонг специалисттӕ ӕмӕ сын ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Алинӕ Ельфимоваимӕ. Стоматологӕй бирӕтӕ тӕрсынц, фӕлӕ уыцы тасыл ӕрвылбон дӕр дохтыртӕ фӕтых вӕййынц. Уыдон лӕвар кӕнынц адӕмӕн ӕнӕниз дӕндӕгтӕ, ныфс ӕмӕ зӕрдӕйы фарн. Ӕмӕ абон у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Диагностикӕ, хос кӕнӕ профилактикӕ сты рӕсугъд мидбылхудты бындур, зӕгъынц стоматологион поликлиникӕйы дохтыртӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны уыдон сты сӕ куысты уӕлхъус. Уымӕн ӕмӕ пациентты ӕнӕниздзинад баст у афоныл сын раст хос кӕнын райдайынимӕ. Алы бон дӕр райсынц дӕсгай пациенттӕ. Ӕрвылбонон куыст домы лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ арӕхстджын архайд, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ бӕрндзинад. Стоматологион поликлиникӕ кусы къуыри 6 боны. Арӕх дохтыртӕ поликлиникӕйы баззайынц сӕ куысты рӕстӕг куы фӕвӕййы, уый фӕстӕ дӕр, уӕлдайдӕр та экстренон цауты рӕстӕджы. Сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Белла банысан кодта, статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ азы мидӕг ам дохтыртӕ райсынц 13 000 адӕймагӕй фылдӕр. Стоматологи ныры рӕстӕджы у бӕрзонд технологион фӕдыздӕхӕн, кӕцыйыл пайда кӕнынц нырыккон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ ифтонгадӕй. Раззагон технологитӕ фадат дӕттынц процедурӕтӕ ӕнӕрастӕй аразынӕн, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, пациенттӕй бирӕтӕ уӕддӕр фенкъарынц тыхст ӕмӕ тасы ӕнкъарӕнтӕ. Алкӕцы пациентмӕ дӕр здахын хъӕуы сӕрмагонд психологон ахаст, банысан кодта Бекъойты Белла. Доверился врачу и, собственно, начал лечить свои зубы. Бывает так, что первое посещение пациента, оно бывает таким. Вот пациент сильно боится, не хочет ничего даже открывать рот. А в следующее посещение он уже приходит практически с удовольствием, потому что страх уходит. Поэтому очень большое значение мы уделяем именно разговорам с пациентом. Нужно поговорить, успокоить. Когда пациент входит в доверие, он уже с легкостью может делать все свое лечение проводить дальше. Дӕндӕгтӕм ӕрвылбон дӕр зилын фадат дӕтты сӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сӕ сыфтауыны онг ма руадзынӕн, банысан кодта Бекъойты Белла. Ну, во-первых, это профилактический уход обязательно нужен. При посещении пациента врач посоветует, нужно ли делать какую-то гигиеническую чистку. Вот, обязательно врач указывает на наличие кариозных зубов и отмечает, какие зубы пациент должен пролечить. Но, к сожалению, бывает так, что часто удаляем зубы из-за того, что пациент вовремя не обращается к врачу. Да, но даже в том случае, когда приходится удалять зуб, мы в домашних условиях это обязательная гигиена полости рта. Естественно, что это чистка зубов утром, вечером. Причем необходимо чистить зубы правильно, не просто вот раз-раз и все, но по 3-5 минут вертикальными движениями с верхней челюсти вниз. Стоматологион поликлиникӕйы кусы фӕндзайӕ фылдӕр дохтыры. Се хсӕн ис Гӕбӕраты Таймураз дӕр. Алкӕцы дохтыры практикӕйы дӕр вӕййы уӕлдай ӕндыгъддӕр ӕмӕ тыхстдӕр бонтӕ. Фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм бонтӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ сӕм дохтыр хъуамӕ уа цӕттӕ. Может быть, и был страх, когда еще начинал, но сейчас уже я бы не сказал, что я боюсь чего-то или, не знаю, или волнуюсь. Ну, бывает иногда, конечно, то есть, да, то есть или много пациентов, или там сложные, в данный момент в хирургии попадаются сложные удаления. Конечно, бывает, да, такие эмоциональные дни тоже тяжелые иногда. Но, в принципе, нормально. И человек с опытом уже справляется. Стоматологты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы тынг ахсджиаг у тасмӕ нӕкӕсгӕ дохтыртӕм афоныл бахатын. Медицинон ӕххуыс афоныл райсын фадат дӕтты мӕгуырау фӕстиуджытӕй дӕндӕгтӕ бахизынӕн, банысан кодтой дохтыртӕ. Алина Эльфимова, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ирон кафты рӕсугъддзинад, техникӕ ӕмӕ артистизм. Ахӕм домӕнтӕм гӕсгӕ компетентон жюрийы уӕнгтӕ аргъ кӕндзысты конкурсантты арӕхстдзинадӕн. Зындгонд хореограф Быценты Геннадийы рухс ном арыны нысанӕн нӕ телеуынынады уагъд цӕуы цӕудзӕн конкурс «Кафт». Йӕ хайадисджытӕ ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй алыварсонӕй равдисой национ кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ сӕ архайд дзуапп дӕтта домӕнтӕн. Мах дӕр сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллаимӕ. Паддзахадон телеуынынады абон ис уӕлдай хъӕлдзӕг атмосферӕ. Ам канд хуымӕтӕг кусӕн бон нӕ, фӕлӕ ма национ удварнӕй йемыдзаг бӕрӕгбон дӕр. Дӕсгай сывӕллӕттӕ ӕппӕт республикӕйы ардӕм ӕрбацыдысты, цӕмӕй фенын кӕной сӕ курдиат ӕмӕ хайад райсой масштабон проект «Кафт-ы». Конкурс уагъд цӕуы ирон хореографийы зындгонд дӕсны Быценты Геннадийы рухс номыл. Йӕ хайадисджытӕн ацы конкурс ӕрмӕст проект нӕу, фӕлӕ ма хорз фадат дӕр хи равдисынӕн ӕмӕ традицитӕн кад кӕнынӕн, кӕцытӕ ӕнусты дӕргъы лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уӕлдӕфы ӕнкъардӕуыд тыхстдзинады атмосферӕ. Кафджытӕ фӕлхатт кодтой ирон адӕмон кафты алкӕцы змӕлд дӕр. Уыдонӕй алчидӕр ӕмбары, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у карз жюрийы раз ӕппӕт дӕ арӕхстдзинад равдисын. Проектмӕ здӕхт цӕуы стыр цымыдис. Конкурсы хатт райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц у тынг бирӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг бӕлвырд кӕны адӕмон кафт Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕй зӕрдӕйӕн дӕр ӕввахс кӕй у, уый. Ацы сывӕллӕттӕй кӕцыдӕр ахиздзӕн радон турмӕ ӕмӕ суыдзӕн проекты активон хайадисӕг ӕмӕ ма гӕнӕн ис уӕлахиздзау дӕр. Конкурсы хайадисджытӕ сты алы кары кафджытӕ ил чысылдӕртӕй райдайгӕйӕ, кӕцытӕ хореографион аивады дунемӕ нырма ныр райдыдтой сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразын ӕмӕ суанг ныридӕгӕн дӕр фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уыдоны онг дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр ӕхцондзинад райсдзысты конкурсы хайадистӕй ӕмӕ сӕ зӕрды ис уӕлахиздзау суӕвын дӕр. Раздӕры проектмӕ бакастӕн кафты проектмӕ, мӕ ма ардӕм бафӕндыдис ӕрбацӕуынмӕ, мӕ тыхтӕ бавзарын ӕндӕр искӕимӕ. Ӕз хъуамӕ равдисон Гурский кафт. Мӕ сӕттӕ кодтон мӕхӕдӕг ацы Гурский кафт. Ныфс ма ис ма рамбулын. 40 ерынмӕ цӕуын кафджытӕн ӕмӕ тынг уарзын кафджытӕ. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй телевиденийы дӕр кафон. Кафын гыццыл айрӕммӕ, садик айрӕммӕ кафын. Уой тынг сӕмӕ зӕрдӕмӕ ма ӕрмӕст ирон кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ нациты кӕфтытӕ дӕр. Абон ӕрбасӕттӕн уый тыххӕй сезон жюрийӕн равдисой. Кафын тынг уарзын. Нордӕм ӕрбастӕн, цӕмӕй йӕ фенон иннӕтӕ куыд кафынц ӕмӕ ӕмӕ тыхджын дӕр чи акафа, уый рахицӕн финалмӕ ӕмӕ иннӕтӕ та ахаудысты. Дӕу ныфс ис мӕ финалмӕ хиздзынӕ? Жюрийы сконды цы проекты автортӕй сӕ иу паддзахадон драмон театры директоры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Мамиты Григорий ӕмӕ зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» директор Санахъоты Вадим. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кӕндзысты ӕрмӕст кафт сыххӕст кӕныны техникӕйӕн нӕ, фӕлӕ уыдон куыд аив ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕн ӕмӕ артистизмӕн дӕр. Конкурсы хайадисджытӕм бирӕ домӕнтӕ ис, ам агурынц кафты уд, ирон кафты аивдзинад. Стыр бузныг мӕнӕ хайадисӕн наш дзӕбӕх проект мӕ зӕрдӕджы тынг рухс кӕны. Ӕстӕккӕ фӕсис Костингӕн ирдӕг. Тынг диссаджы сывӕллӕттӕ сты, нӕ зӕрдӕмӕ бирӕ чидӕртӕ фӕсидис. Мӕ боны зӕгъын, фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидысты лӕппутӕй. Чызджытӕ бирӕ дзӕбӕх чызджытӕ уыдысты, кӕд уый ӕфсӕрмы джетиатӕ кодтой, фӕлӕ в основном сӕхи дзӕбӕх хорзӕттӕ кодтой. Кӕйдӕртӕджы хъыгагӕн нӕ бон нӕ уыди не сройсын, уыцы костингмӕ тыхджындӕртӕ бахъӕудзысты. Кастинджы ахуыргӕнджыты хсӕн ис Быценты Геннадийы ӕмкъай Тедеты Валентинӕ дӕр, профессионалон кафӕг ӕмӕ хореограф уӕвгӕйӕ. Уый ӕрмӕст кафджыты арӕхстдзинадӕн нӕ аргъ кодта, фӕлӕ сӕ алкӕй мидӕг дӕр агуырдта Быценты Геннадийӕн цы ӕрмдзӕф уыд, уый. Ахӕм проекттӕ кӕй ис, уый тыхджын хорз хъуыддаг у Ирыстон ирон адӕмы хсӕн. Уӕлдайдӕр стыр нысаниуӕг и сывӕллӕтты хъомыл кӕнынады. Стӕй сывӕллӕттӕм куы кӕсай, уӕд куыд тынг зӕрдӕргъӕвдӕй сӕуынчмӕ, сӕ хуызӕн патриотизм сӕ ис, куыд сӕ фӕнды сӕ ирондзинад тынг ирдӕй фенын кӕной, цӕмӕн ноджы гыццыл бакастӕн мӕ иу сывӕллонӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ нӕуи гыццыл сыдӕр сопу къах-къух зӕгъай, уӕнгтӕ, старшидӕр тынг хорз, чызджытӕ диссаджы рӕсугъд, лӕппутӕ дӕр тынг хорз. Мӕ уӕлдайдӕр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Биценты Генайы номыл ӕрсыди, уый уый йӕхи тынг ӕнувыд уыди цасы хъуыддагыл. Абон уал уагъд ӕрцыд кастинджы фыццаг бон, уый уагъд цӕудзӕн къуырийы дӕргъы. Конкурсы хайад райсдзысты иууыл хуыздӕртӕ. Алы тур дӕр уагъд цӕудзӕн хицӕн тематикӕйы фӕдыл. Номыртӕ бацӕттӕгонд цӕудзысты хореографион чысыл спектакльты хуызы. Проекты хӕсгонд цӕуы Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Сӕмбӕлдысты йыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Не мбӕстаг зындгонд богал Зассеты Алан фембӕлд Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтимӕ. Уый ацы бонты фӕуӕлахиз дагъыстайнаг спортсмен Махач Абукаевыл ӕмӕ, куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕнкъардта стыр бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлахизмӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр спортсменӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ йын бацӕттӕ кодта чысыл бӕрӕгбонон программӕ. Поздравляем Осетию! Поздравляем здесь всех болельщиков, которые приехали поддержать. Это очень ценно. Победа чемпиона мира Алана Засеева. Зассеты Алан ӕдӕрсгӕ фӕуӕлахиз Дагъыстайнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Махач Абукаевыл. Тох уагъд ӕрцыд 7 февралы Махачкалайы хъӕбысхӕсты ӕхсӕнадӕмон лига Гаузы дӕснытӕй фыццӕгӕм туры фӕлгӕтты. Зындгонд хуссарирыстойнаг хъӕбысхӕцӕг Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы чемпион Зассеты Алан йӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕуӕлахиз 4-2 хыгъдӕй. Ацы тохӕн уыд реванш 2024 азы кӕй фембӕлд уымӕн, уӕд фӕуӕлахиз Абукаев. Зассеты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕнкъардта стыр бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ зыдта, ӕнӕхъӕн Ирыстон йӕ уӕлахизмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Именно мӕ фӕндыди тынг матч реванш сын уыдис. Тынг ахсджиаг уыди мӕнӕн, цӕмӕй йӕ рамбулон. Мӕм тынг басӕттӕ кодтон, мӕ бон куыд сси, афтӕ хӕццӕ-хӕццӕгӕн. Ноджы ма мыл уый ппӕт адӕм Ирыстоны сыдӕриддӕг, дыууӕ Ирыстоны мидӕг мӕ адӕм зыдтой, ноджы ма афтӕ резонансти хабар дӕр сси, алкӕмӕ дӕр интерес касти, соцсеттӕ зылди. Стӕй Дагестан ма Осетияйы хатт дӕр конкурировать кӕнын байдайынц. Мӕ ма уыйас фӕзноджы хатыдтӕн. Мӕ быхӕстыл уыйас нӕ хъуыды кодтон, мӕнӕ шы нӕ куыд хъуыды кодтон, цӕмӕй уыцы уац мӕхимӕ райстон, уыди сӕ надеждӕтӕ хъуамӕ саправдат кодтой. Зассеты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цы фӕрӕзтӕ рамбылдта, уыдонӕй адджинӕгтӕ ӕмӕ дыргътӕ балхӕдта скъола-интернатты Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмӕ медикон-социалон центр Забота-йы цӕрджытӕн. Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ чемпионыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Ирыстоны зӕрдӕзӕгъдӕ ныххуысгӕнӕгад нӕ ныфсӕн кӕдфӕндӕр форсмӕстӕн, кӕд журналисттӕ дӕр норгӕ фӕкодтам, шин кодтам. Зассеты Алан фембӕлд Дзауы поселочы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтимӕ. Скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой чысыл бӕрӕгбонон программӕ, кӕцыйы фӕлгӕтты сын фадат уыд зындгонд хъӕбысӕйхӕцӕгимӕ ныхас кӕнынӕн ӕмӕ фарстытӕ раттынӕн. Сымах размӕ сӕвӕт, мӕ хуртӕ, ме фсымӕртӕ, ахуыр кӕнут, размӕ сӕдут, мӕ Ирыстоны тырыса сӕрбӕрзонд схӕссӕд намыссарӕнтӕ. Зассеты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы скъола-интернат дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, кастысты, уый куыд тох кодта, уымӕ, ӕмӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй рамбула. Аш визов мӕм куы раппӕрста, уӕд мын ди уже мӕнӕ куы фӕчӕсыдтӕн, уже мӕнӕ абон мын хъуамӕ изӕры хастам. Мӕ зӕгъын, Хуыцаумӕ дӕр куывтон алчидӕр. Тынг зӕрдӕ мӕ фӕндыди мӕнӕ ашы хабарзан куы рамбулон, уӕд зӕн куы ныччу мӕ Ирыстонмӕ мӕ фӕндыди мӕнӕ афтӕ интернатыл сывӕллӕттӕн гыццыл мӕ адих кӕнут, семӕ мӕ обедам, фӕзӕгъынц. Ӕнӕхъусдардӕй зындгонд спортсмен нӕ ныууагъта медико-социалон центр Забота-йы цӕрджыты дӕр. Зассеты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта спонсортӕн ӕмӕ йӕ фарсхӕсджытӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ йын ацы хъуыддаг баххуыс кодта фӕуӕлахиз уӕвынӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ чидӕриддӕр балет кодтой, мыл переживать мыл кодтой. Бӕччагӕн фылдӕр тыхтӕ дӕр радта уыцы хабар. Мӕ мӕ сӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, афтӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын мегафоны руководствӕн дӕр, кӕд уымӕ фӕкастысты мӕ поискӕйы тыххӕй. Социты Фатима, Туаты Давид, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, рауардзӕнис мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, рауардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.